Bonghjornu à tutti, à ringrazià vi d'esse cù noi di È campà quì, nant'à RCFM, è cum'è ogni settimana. È spassighjemu dunque per sta settimana nova, simu in u rughjone di a Tavagna, prima tappa in paese di Talasani, per scuntrà un bancalaru, un giovanu artigianu chì si chjama Jean-Jacques Vincenti, hè originariu di u paese è u ritruvemu subitu in u so attellu. RCFM, È campà quì. Allora, sta passione hè venuta poi zitellu, m'hà sempre piaciutu di travaglià u legnu, di manera à piglià una taula è di ghjunghje à fà ne qualcosa di finitu, d'originale. È sta materia, hè un piacè di travaglià sta materia. Iè, appena di furmazione, dunque, à u centru di furmazione di Furiani, n'aghju fattu e mo scole qualchì anni custì, aghju giratu qualchì intraprese, bè, in Corsica principalmente, è po ancu al di là. È dopu mi ne sò ghjuntu quì quandu sò statu prontu à installà mi, è tandu mi sò installatu quì in 2011, in paese meiu, per circà di campà ci. Dunque, nantu à u mistieru di bancalaru ci hè parechji affari à fà. Dunque, facciu finestre, persiane tradiziunale, ma facciu dinò porte d'entrate, porte di nentru, scancerie, mobuli tradiziunali o micca, mudernu è vechju, ci hè parechji affari à fà. Iè dinò, bè, secondu i clienti chì n'avemu, ci sò chì volenu più mudernu, dunque ci vole à circà d'adattassi è circà di prupone qualcosa in u sensu ch'elli volenu elli. È po dinò ci hè certi clienti chì dicenu: bè, eiu ùn sò micca troppu, fatemi un picculu disegnu, di manera ch'o veghi ciò chì vo pudete fà. Allora, i clienti venenu appena di dapertuttu, bon, dunque, di u cantone, di a Tavagna, ma dinò nant'à a piaghja, nant'à e cità appena più maiò, è cercu di risponde à u megliu ch'o possu à sta ghjente. Iè, cercu di creà, perchè hè soprattuttu ciò chì mi piace, aghju sceltu stu mistieru per pudè creà, micca sempre fà e linee ritte cum'è pudemu pensà, ma ciò chì ci hè, hè u tempu chì manca, di volte di creà, d'inventà qualcosa d'originale, dunque cercu di fà appena a sera, appena u sabatu, a dumenica, quandu sò quì à l'attellu, mi facciu dui picculi affari. Stu paese di Talasani oghje hè un bellu paisucciu, cum'è tuttu ognunu piglia a difesa di u so paese, ma pensu chì Talasani oghje ci vole à stà in stu paese, simu oghje una sessantina, circhemu d'esse appena di più, dinò, è simu un paese induve ci sentimu tutti bè, è induve ci hè di chè travaglià è campà ci. È da Talasani ci n'anderemu dumane in Tagliu Isulaccia per parlà d'un associu Fiurimu u Mondu cù Natale Vesperini. À dumane dunque per a seguita di a nostra spassighjata ind'è È campà quì in Tavagna. RCFM, È campà quì.